La ruacɛ about Nuɔr life. Kiɛ tëk Nuɔr mi dee kɛ gɛr ɛ wä nhiam. Ku tëk cieŋ ti jɛ bi cuc kɔn. Ku ci kɔn ɛ go̱r ɛ banɛ kɛ pɛn. Ku cä ŋäc kɔn ɛ lar kɔn ɛ mi la problem kä Nuɔri diaal. Ɛ ɣöö ba ŋa̱c mi la problem ɛ jɛn ɛmɔ as long we know that ɛ ɣöö lɛ kɔn a lar mi ci ni agree kɔn ɛ wut ɛmɔ kä cɛ wä däk. So ba wä wɛ tëk Nuɔri. Why not? Mi ŋäc kɔn ɛ tëk Nuɔri ŋu ci kɔn ɛ pɛn ɛ. So ɛ ɣöö kɛn ɛ kulɛ cak la fanan mi cɛ cak la fanan diɛ yɛ derɛ wä lɔ. Yeah, mari ni jɛ derɛ wä lɔ. Tëë ti ka lat wut ɛmɔ ni dee kɛ lat. Tëë ti ka lat ti dee wut ɛmɔ kɛ lat, but bä kɛ lat kɛ wee nan kɛ jɛ bä wee nhiam kɛ jɛ kiɛ bä kɛ lat kɛ jɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ni ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ɛ diaal kɔn ci ben guɔ kiɛ ci nɛmɛ ciɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ ci participate kɛ wee ba ŋa̱r ɛmɛ ba jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ciɛ ca̱a̱ny ci lɔcdä tɛth kiɛ student ci ca̱a̱ny bä. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ nyuɔ̱r diaal ci ben guɔ. Wee yɛ bä ɛn wut mi bɛɛr bä. Kan kuɛn mi cial ɛ nhɔk bä yɛn cieŋ ca jɛl ɛ mar yɛ bä dee yɛn lɛ moc kɛ nyal bä. Yeah. Ko thil, ko go̱r bä mar kɛ nɛy diaal. Dee mar kɛ yɛ bä. Yeah, ɛn cɛ gua. Ɛn cɛ gua, ci lɔcdä tɛth. Cɛn bi wä lɔŋ, kɛ ŋa̱r ran wä tam kɛ wee kiɛ ti kɛ ni ti te jɔk ti dɔŋ bä gueny ti gaan mar ti kan cɔl. Kɛ ni ci lɔcdä tɛth, lɔŋ dan jɛl kɛ nɛy, mɛ tɔt bä rɔŋ kɛ ram mi student. Kɔŋ kɔn cɔl kɛ nɛy la student ni. Kɛ kɔn student ni ti la student ni ci yɔl la mɛn jɛl kɛ nɛy, mɛ tɔt. Kiɛ mɛ pɛr kɛ mɛn dan ni kam student ti cɛt kɛ nɛy kɛ mɛn dan ci kɛn a lat. Kɛ nyini ni kɛ kun ni ya appreciate kɛ lat dan cɛ lat ti lat ni kɛ thank you. Yio̱w ti jɛn jɛl kɛ ni yio̱w ti 1000 birr. Kɛ liɛr dan kɛ ni. Ɛn ɛ cɛ gua ci lɔcdä tɛth. I don't know time dan kuye, but kɔn wut ti. Kɛ ci nɛ bä gua bä barɔ tɛth bä yɔ. Bä nɛ bä barɔ ci ca bä. Ti yɛn kɛ ni Cä kɔn lɛt kɛ 2018, cä lɛt kɛ puɔth. Kuri bä ram kɛl mi lo̱k ɔ lat dee bi kuɔl a lat kɛ puɔth a cɛ kɛ yio̱w thi̱n bä. Kɛ te kɛ ca lat ciɛ li̱w mi cɛ kɛ jɔk. Kuɔl a gɛr kɛ puɔth thi̱n. Kɔn ɔ ɛn wut ciëndu. Kɔn wun da̱rɛ cuŋ kɔn, kɔn wun ciëndu. Ci ca mi tekɛ ciëndu bi la te jɔk a kui̱ mi. Te mi la cuali jɛ kɔn raar. So diɛ jɛ ca kɔn liŋ nɛ. Time that I was there. Kɔn na ci lɔcdä tɛth. Ɛn ni cɛ gua. Bi dämaar dɔ̱ŋ mi tëë bi tɔɔdɛ lar yɛ. Bianɛ pɛlɛ kɛ kɔn wun dee la nhɔk ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ni a go̱r bä kɛ na cuŋ. Ni thank you. Jɛn thiaŋ mɔt. Dee lar tɛ luac ku jɛn lɛ mat dɔ guam kɛ thiaŋ. Wala. Kɛ jɔk dee ciötdä dee lar kɛ nhiam kä ca kɔn mi naan bä. Ɛn lɔcdä. Raan in ciɛ nɛ ruac. Ciɛ nɛ ruac, lakin ɣöö ci dämaar cɛ ruac. Cɛ ruac kɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat, lakin ca lɔcdä kɛ mi ciɛ latdɛ. Kɛ mi ciɛ lɛlɛ mi gua̱a̱k kɛ ɣöö mi cɔl in student. Ti gɛn i̱ kɔn yɛn ti cɔl yɛn kɛ ti ben 1 minute. Ɛ jɛn mat kɛ jɛ ta̱a̱, ɛ jɛn wur ɛ buɔ̱m kɛ kɔn, ni ti gari ji̱ kɛc. Ɛ jɛn bi buɔ̱m kɛ kɔn. Kä banɛ rɔ ŋa̱c rɛy community ni kɔn ɣöö tëë kɔn kiɛ ci kɔn li̱w. Kɔn dee rɛy la tɛ lɔc. Ɣöö ci lɔc dee tɛth mi ciɛn ɛmɛn i̱ ciɛn. Ka gua̱a̱yɛ di tëëkɛ kiɛ ri student mi kuäär lät kɔn i̱ ciëny. Banɛ la ni ciëny. Ɣöö mi banɛ gua̱a̱th mi dee ni yɛ lar mi naan ci lɔc ɛ tɛth kiɛ mi bi kɔn jaw ɣöö nhiam. Ɛ jɛn ɣöö unity mɛ bia rɔm thi̱n a wä ɣöö nhiam ni ciɛŋ. Kɔn kɛ kɔn ci yɔn. Ɛ kɛ min ca lar wi̱i̱ yɔl cɔk. Ci duk dɔ̱ŋ cɛ ram la ɣaar mal a liŋ lo̱k. Ɛn ëë na mal a moc kɛ duaal duŋuan kä moc ni na cap duŋuan bä. Mi ca wä gua̱a̱th wä lɛ a lo̱k wä dee dee rɛc. Ɛ jɛn bä bä nɛy kä yim. Dee lar wä ci lɔcdɛ ɛ tɛth. Ɛ ti bia tekɛ baŋ kä nyuun ti mɛ. Yan ɛ bi continue thok wä nhiam. Ya, ci lɔcdan tɛth. Ci lɔcdan tɛth. Kɛ mi ca lat ɛ ciëŋdu. La ciëŋdu ca̱a̱ny. Ɛ kɛn ɛ kɔn. Kɔn nɛy ti la na moc kɛ duɔɔl kä tɛkɛ ti la nɛy ka lɛt la cäŋ kuɛn ni ciek bä. Ci kuɛn ni nyaadu mi kan ni cap cap jiɛk ci ciek ca dap. A wanɛ kä ciek duɔp ca̱a̱ny. A kɔn ci bä guic ni ɣän nɛ mi ci kɔn pakä kɛn kɔn ben kɔn diaal guäthä kɔn kɔn tieny ca̱a̱ny ti cɔal tieny ca̱a̱ny. Aŋa kuk duëlɛ mi bi rɔ lar ɣöö bä ben. Te ci cieŋ juur ɣal ci kɛn lar mɛ ca lat cieŋ duɔ̱ɔ̱p ca̱a̱nyä. Ɛ lɔ Nuäär kɛ ŋu ɛ kɛ palkɛ kɔn cieŋ duɔ̱ɔ̱p ca̱a̱ny. Bakɛ kɛ support kɛ cieŋ man Kuɔth kɛɛl la cieŋ juur ɣal. Juur ɣal kɛnɛ man Kuɔth ɛ kɛn ni ben ɛ ben kɛ table mɛ ci ni liŋ kɛ gat da̱ŋ rɛw. Duɔ̱ɔ̱r ni yɔn nɛ tëëkɛ ti jal a support kit. Bikɛ kulɛ ben kɛ kɔrɛ. Kä bɛ lɔw Nuäär bɛ ben kɛ kɔrɛ. Ɛ nɛ ni ben kɛ ba nɛ kulɛ ŋa̱c. Ɣöö dee nɛ tɔ̱ dee nɛ kɛ support kɛ duɔ̱p ni di. Ca jiök rol ca̱a̱ny kɛnɛ man Kuɔth. Ca kɛ jiök ɣöö dee yɛn ben. Cikɛ te luaac mi ti kɛn a la mi ji̱n gat. Mi tekɛ jiök rol mi ti kɛ man Kuɔth. Kɛ ɣöö ca bi go̱r ɣöö bi ruac. Kɛ lɔaacdun in cia guic ɣöö nɛnɛ ti cieŋ duɔ̱ɔ̱p ca̱a̱ny ti kɛ rɔ riɛn jiɛc. A wa bia ben kä tɛɛpɛ. Ba kɔn moc kɛ di̱t kä bi nyi cua̱t ba kɔn moc kɛ ruacdun. Nyadit, nyadit, Kuoth duɔl ji̱ gua̱a̱k kä tëë. Ŋut ɛ wä kɔn kɛ wä a thil ram ŋuan gua̱a̱c ɛ ku pɛn thi̱n ɛ tɛɛ jɛn ciööt ɛ mɛn. Wa mɛn ɛnɛ. Jiök rɔl i̱ jɛn i̱ ala bi bo̱r i̱ cia lath a jɛn Kuoth a lath a nyoth. Ɛ tɛɛ ciɛ man Kuɔth ɛ. Ɛ jɛn Kuoth ɛ kulɛ wä kä men. Ala kärɔ tɔ̱ a bum kɛ buɔ̱m ɛ jiɛk. Ɛ kɛn i̱ ca nyɛ kap ɛ nɛɛkɛ li̱w thilɛ ram mi ŋäcnɛ mi dee nɛ la̱ny. Ciɛ man Kuɔth bia ben ɛ lɛ yɛn jiök rɔɔlɛ yɛn nɛɛn ɛ göörä yɛ. Ɛn dee mɛn ɛ ben an cuɔ̱ɔ̱ŋ pal i̱ bia. Ɛ di̱t jiɛn mɛ ka thi̱n ɛ bä bikɛ päl. DJ, DJ, ci̱i̱dɛ, ci̱i̱dɛ.